Elle dormait, pareille aux indécentes roses. Et l'homme contemplait, parmi les grands coussins, cette femme jetée en sa naïve pose, blanche, flexible et double, où fleurissent les seins. Ah, comme il se penchait sur cette forme nue, dont la ligne allongée et le nacré contour avaient l'éclat doré des lumineuses nues que l'on voit disparaître au soir d'un trop beau jour. Sœur de la bête libre et des plantes captives, esclave de la lune, ondoyant océan, un homme est là, courbé sur tes dormantes rives, qui guette ton mystère et scrute ton néant. Oui, dormeuse, le sage interroge ton songe. Sa raison sur ton être élève sa lueur et, dans ta volupté, ta grâce et ton mensonge, cherche le vol posé d'une âme sur tes fleurs. À l'aide de la froide et sévère pensée, il voudrait te saisir, ô charme de la nuit, quand sur le ciel du rêve indolemment bercé, tu sembles t'éloigner de la terre et de lui. Douce belle aux yeux clos, on te trahit, prends garde. Un homme curieux sur ta couche est penché, hostile. Il te surprend, te juge, te regarde. Mélancolique amour, interroge en psyché. Mais elle, en son sommeil que veille sa malice, a senti le reflet de ce regard voleur et tiré d'un seul coup la couverture lisse de ce geste ennemi que l'on nomme pudeur. Car, ainsi qu'il ne peut surprendre la nature dans l'auguste candeur de ses cruels secrets, l'homme doit respecter ton innocence impure, femme, et croyant t'aimer, ignorer qui tu es.